Selamat pagi, guys. Selamat pagi semuanya. 食下菜。湯無開咪都熱啊，開咪咪。係講時間還曉打退，一定今晡日𠊎毋會後悔，日日夜夜毋會仰流淚。恁人曉知，你會變鬼，從你離開。毋知人。天光哦，guys. Sudah menjelang subuh. Ngopi dulu sebentar. Hari pagi saatnya kita kerja, ya. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Sekuntum mawar di pagi hari. 食菜个，無買有力毋閒个呢。Intinya ya, sehat selalu semuanya ya, di mana pun berada. 自家食下菜先，因為到你乜知，自家毋係做大頭路呀，搞啊，就扮自家毋閒，自家尋食。神佛為了一支香，人為了一點氣啊。Hidup ini bagaikan burung, kawan ya. Siapa講到hidup ini bagaikan burung？你先頭飛出門，也不頭轉个頭啦。Karena自家有家頭个人，自家有家庭个人，harus giat terbang恁樣啦。Terbanglah Sejauh mungkin terbanglah setinggi mungkin樣啊。𠊎希望你能夠愛知，你是毋好來激心為了多妹子。在這一時放忒你壓力，在心肝肚佢看衰你。總要自家做到一隻人，你是愛曉分明，毋好分人家看破做毋成人。何必好失掉精神，嫌佢不世情。為了錢財來佮家庭分開，朝晨頭早早先食茶，恁有頭食茶，食條茶。過了茶。Selagi ada waktu, selagi masih ada kesempatan, ya, diperjuangkan. Gunakan waktu sebaik mungkin. Jangan sia-siakan waktu dan kesempatan hidup ini sudah jadi berkat. La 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 la. La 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 la. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini sudah jadi berkat. 自家無麼有大哥立了kawan ya. Dikarenakan tanyong hin啊。Jadi係講有時間，自家有這樣个時間樣啦。自家tampil在media裡底untuk berbagi hal-hal yang baik, hal-hal yang sehat, pikiran yang positif begitu ya. Jadi, kalaupun ada hal-hal yang tidak berkenan ya, terlebihnya ada tutur bahasa yang tidak baik, kita meminta mohon maaf ya, kawan. Jadi, 自家 ya, namanya 自家人个東西， tentunya 係有做過錯 ya. Tentunya 人个東西係有講出行內背 ya. Tentunya 自家係有做過毋好个生事樣啦。Ya, 自家裡底，在裡底 di sini lah tempatnya untuk 自家來 mediasi 行咯。Jadi翻改變，來翻改變，來翻改革，差毋多。Belajarlah dari sebuah kesalahan. Karena masih banyak kesalahan yang perlu kita pelajari. 恁兩間屋也落大水，全浸落水啊！你今日水凍哦，無變。你差毋多menghadapi musim hujan，係往年浸大水，往年恁多災難，今年係mungkin會毋會，無會毋會啦，毋係講會毋會，無會毋會。Segala sesuatu adalah kehendak Tuhan。該天做出來事情，無人本事解決个，kawan。該天做出來事情啊，無，dia manusia yang di muka bumi ini無半隻人本事解決个。無半隻人本事改變个。Tapi正啊，這會有這兜災難咯，該這正又个係人做出來事情咯。Tapi人本事做出，佢無本事解決个。人本事做出，佢無本事改變个。所以這個才喊Tuhan itu marah。Tuhan marah啦。Tuhan marah itu melewati一個喊到麼个啊，menegur manusianya melewati alam, melewati alam semesta。樣般講咯，該天呢，tegur人dari dia來bisa喊到，sama dia kayak di TV陽間裡啦。Jadi mungkin人吧，多罪，做恁多罪了。吂意思講到無bertobat恁樣啦。Jadi sehingga dilandalah一個bencana。Jadi人嘛，愛多感謝天了啊。Karena係講自家還selagi吂有得到該樣个ujian樣，自家多多mendekatkan diri pada Tuhan樣。有兜地方，正下，做麼个樣个人做出个事情樣个。人本事做事情，tapi佢無本事解決，無本事改變个。像上下kan，這可能一隻地方一隻地方咯。佢每年有個masalah，每年啦。Jadi，人嘛佢無sadari kalau kawa全部啊，berdasarkan dari佢个tingkah laku dan juga佢个perbuatan樣形。Jadi，就講自家看老人家講，佢會水災，會水災，會風災，會該个這樣啦，因為該樹啊無樹。有山係，意思講erosi啊，浸水咯，因為無東西好tahan咯，這麼，這个，哦，itu失了咯。恁做，itu都失了係哇？做得个，因為自家無麼个時間，因為像自家這下kan會做項，對自家還有這段時間，還有這段時間自家感謝天了哦，因為自家了，還曉tampil在這media裡，bersyukurlah pada hari ini karena kita masih diberi napas。Jadi sehingga自家曉melanjutkan這條路啦，這个perjalanan hidup樣啦。多數人講為了討錢財，麼个生事敢做出來？多數人為了錢財，無相也愛。兄弟姊妹就一樣害。啊，希望你兜能夠愛曉想開，雖然毋曉發財，asal有食好睡，重要愛惜也愛。啊，做人毋係講恁該，有鐳就講有威，無鐳分人看衰。食開落个點心，差毋多啦，kawan啦，這差毋多點心啦。毋會空心到。還有一點水。這番尋鐳哇？番尋鐳乜賣這个，尋鐳番tanam。Jadi，該本日个古觀察了哦。摘了，這番會番尋得鐳番種轉去个樣啦。番種轉去，使到有，這个depannya有番panen个樣。摘10個包，摘lebih dari 13包咯，一年摘有三包一年。Jadi這下吧，摘番較dua kali lipat，比一年个啦。一年，一年个本錢juga係恁多，結果種juga係恁多，33 kilo。Jadi，今年个有喜啦。一年mungkin無hasil karena ya penghasilan ya差毋多。Penghasilan itu kadangkala memang年年个rezeki tu自家毋知得樣啦。今年个rezeki，jadi kita tetap semangat menjalani dan juga memperjuangkan樣啦。Tadi kan有一年juga用10個包肥，juga用个鐳juga分兩條樣啦，lebih dari兩條。係分你算个賠就，毋止這兩條，正也有三包。今年juga係恁多，這个modal, tapi ya bersyukur曉berkembang dua kali lipat aja lah. 三包lebih dari 13包, berarti kan就今年kan lebih dari 13包。Pokok pong lebih dari ka了aja, sehingga佢發berkembang ni. Kerja个東西係毋係講下下就hasil喎，kawan。你無努力種啊，落樣呢，佢就有hasil咯。Tapi你生你有perawatan, juga無麼有hasil樣。Karena這个世上已經，你rezeki吧，memang udah Tuhan yang ngatur樣。一樣个perawatan，一樣个肥，一樣个麼東西，一樣一樣个。Tapi係毋係你rezeki吧，你juga仰做，juga等到樣个啦。Jadi莫搞salah，你種東西juga，你種東西啦，memang juga有个rezeki，rezeki juga。係你無本事，你係講自家rezeki該年無恁多啦，你就賺毋到恁多。係你年有樣个rezeki啦，berarti啦，啊，該係你个rezeki你得个。係毋係你个話，係吂係你个話，你就慢搶，搶毋到。係你个話，人時搶你慢慢行恁呢啦，老意思講咯。該兜人情个對樣，你拿隻來費，你放个力無？放个水樣个啦，該毋會長落，你會來費肚樣。係毋係你个，你先對該條魚了大條，真大條魚，該kolam啊，講千儕人樣，講百儕人樣。Jadi這落雨，這落雨吧，慢慢行下去樣，慢慢行呢。該來費啊，佢放落去水肚去樣。Dalam arti人話愛usaha juga哇。Kalau係講無usaha juga，該等到。Jadi佢行落，行落一隻窟窿。你三年對條大魚啊。但對啥對毋到，對啥咧？佢對毋到。這落雨，來費佢放落去水肚去。該魚嘛，會長落去樣个啦。長落去來費肚。Jadi dalam arti adalah, kalaupun kalau itu rezeki kamu, tidak akan pernah bisa tertukar dengan orang lain aja. 有个人家搞到係講，你个錢財啦，你个前途啦，也毋有个別人搞到樣。係毋係你个話，你兩番對个對毋到樣。該強求水人，佢強求水人，有力好在哦。Bahkan這个atlet吂講佢做落去哇，tapi這落雨哇，該來費佢行去放个水肚，該毋會長落去。該係也無叫rezeki个。等下先開。善良人物啊，他日，𠊎dari拉拉布頭落水轉轉，堵到屋下，當了大水。愛買，有兜人佢做啊，你看佢做佢來啦。Jadi，佢來，佢實用又个恁安樂樣啊，恁安全。Tapi𠊎係講untuk bagi𠊎樣來看呢，dikarenakan佢个kehidupan sebelumnya啦，佢留起个還無好處啦，佢留起个好處，佢行出个路了樣啦，你還無kehidupan sebelumnya樣啦，你三個人來做好，做好啦，這滿講做好。這佢才有喊到老講一個tabur tuai種。佢个本日佢做好，佢毋係講masalah，佢會大發財、大發展。該佢才喊到佢留去个bekal perjalanan abadi啦。Jadi佢先tanam，tanam untuk佢下世啦。Jadi這下人有兜人看佢恁歸來，現在做都有用啦，你莫heran。你睇佢學，你佮佢一樣做樣个頭路，吂講過你會賺到，吂講過你咧，曉大發達，曉大發展。因為到咧，人本memang愛dari佢awal來tanam下啊。Tanam下去untuk佢下世。Untuk佢下世啦。Jadi，像untuk這一個gambaran hidup untuk𠊎樣啦。自家想咯，大家做到有日無夜樣啦。你做有生力，你會該破哩破，berarti咧，自家人嘛愛多，愛多番memperbaiki diri啊。兩班喊到memperbaiki diri，愛多番修心行善。Sehingga咧該bekal啦，毋係untuk分自家了，留下來untuk分自家師傅了，分generasi，generasi berikutnya樣。你曉會有影哦。有兜人講天主，天主像，啊，你往下來想个天主像呢？這主像呢，佢主像分你个啦，memang主像个，佢主像分你樣个，毋係講人都佢主像分你tanpa harus bekerja, tanpa harus berusaha, tanpa harus keluar keringat aja mah。佢主像分你啦，jadi該些該你做出來啊，你做出來啦，根本就講佢做分你，今日你這下生个，比分下世啦，這樣。Jadi佢juga做到意思講到，講你摎這一杯茶樣，摎這一杯茶，你應該比大杯去。Karena像這大杯吧，這杯吧樣，這杯，佢个takaran，這kan係半杯哦。Kalau係有道理吧，佢juga有道理吧，berarti佢都噴哦，都佢噴个，噴出來水啦。你吧，毋曉倒到有幾多樣。你倒佢呢吧，佢兩半吧，倒佢平哦，噴哦啦，佢tetap係平到，平到該杯嘴啦。Tapi佢又無本事比這杯樣。Jadi咧，人呢，佢个分寸呢，佢个ukuran啊，這屬於用ukur。你去注意用，去注意啦，係用去弄。你要問你本事對啦，因為你杯碗細用，你杯碗細吧，雖然个水吧，會berlimpah到出吧，你身體應到用啊，你身體最多係加了用。Jadi愛兩半hadapi啦，kawan。該愛兩半hadapi啦。Saya hadapi wah, jika penuh dengan rasa bersyukur bahwasanya inilah rezeki yang saya dapat pada hari ini lah. Karena jika有去做，有去拚，毋會餓到樣啦。Jadi hidup itu harus banyak bersyukur。你毋愛比人論去哇。因為你愛比人樣形啦。你愛比人哇，你比人多樣形啦。因為到自家都ditakdirkan dengan jalan hidup yang berbeda樣形。Kalau係講你恁樣比佢強，佢樣就較強咯。佢較恁樣。恁樣比全部曉像佢樣恁樣樣呢，berarti這世界上个就較無巧人咯。Jadi麼儕做usaha，麼儕徛，麼儕改，麼儕種。其實有个徛喲，其實有个改喲，佢有个老喲。Jadi有个tukang cangkul，有个麼tukang pikul，有个tukang ngumpul恁樣。每人情形想做大頭路啊。每人呢，情形都想呢，都想，每人情形想去做大頭路，愛做大頭路樣呢。Tetapi話，tetapi係講，佢會拿去有个本呢，吂講過佢曉像佢樣做到恁大，樣做到樣意思講，做到恁富翁个樣个呢。真多人有个像佢樣做，tetapi人嘛，恁多人嘛做毋好个樣。因為佢做啊，係講佢毋係佢有个本，umpama kan佢在山啊，拿500條本，這貨有个係做，講咯，佢做開頭路啦，做開頭路，做belacan恁樣啊，做belacan啊呢，佢在山有个有merek个。在山有个係落kemasan个。Tetapi這人呢，佢做啊，這貨做个係講佢曉大發達个人，會大發展个人。佢盡多，盡多人無撿个貨。Jadi，恁多人嘛，意思講哦，呀，恁順樣人做到个。特別係講該貨如果係拿500條去做个，盡多人分人少盡多个種，無分人接盡多berarti吧，這dalam arti啦，該把吂係該个rezeki是个樣形。Jadi你無看人家做一條路恁好，你無看人家吂水木呀，無，應該水木恁好哦。毋係吂水木，水木恁好啊。該水木行，頭先都係佢食了飯，食了飯，傍啊，差也愛菜啊，傍埋菜，傍烏龜頭。傍个烏龜頭呢，烏龜頭都喊到kacang buncis。𠊎毋會敢食，因為到𠊎知道，到尾𠊎毋會敢食講，麼个東西𠊎都會食。過生時自家知道，因為自家敢看dunia个人，兩班講過自家看dunia个人。𠊎人毋會敢食，𠊎看慣dunia个人咯啦。Jadi sehingga今晡日𠊎食个apa yang saya nikmati hari ini。Jadi𠊎想到啊，比起該兜樣形啊，比該兜啊，自家都bersyukur，bersyukur sehingga自家有好食，毋會餓到。Jadi自家想起真，這个dunia kan恁luas，這世界恁闊啊。自家看你該兜啊，恁多人家，恁多人家啊，意思講到再從我度啦，佢日，佢過佢个餐飯有个還難過。這世界啦，這世界係講你曉syukuri這，自家曉syukuri這世界吧，人是sebetulnya毋會幾多痛苦啊。人毋會幾多兩般痛苦的，tinggal menjalani這个hidup。生下痛苦个東西，跟自家腦中來个樣。係个最痛苦个人在這世界呢，佢無看得天，佢無看到日頭啦，啊，該最痛苦个人在這世界，都毋會。慢慢講，自家啊，還有手，還有腳啦。你腳運動來行，手運動來做，目珠運動來看，嘴運動來聞，耳孔運動來聽啦。Jadi，自家有目珠，自家曉帶自家腳步樣啦。係个，佢分來比啦，比个都樣啦。Jadi，自家个人，這喊做kalangan bawah个人啦。這喊做kalangan bawah，自家比準kalangan bawah樣啦。Jadi，自家做得比準kalangan atas啦。Jadi，做麼个自家hidup ini harus dipenuhi dengan rasa syukur樣。自家看起來話，有兜在這世界啦。像該廢手廢腳，該無主婆个兜，該最衰个人在這世界，該經濟做毋得惡。係𠊎看啊啦，係kalau照𠊎來看啦。Jadi自家話，毋曉講自家兩萬痛苦个樣啦。係來比話，佢有个痛苦比自家。Jadi這sebenarnya話，摎一個hukuman樣形啊。Hukuman一個天做出來个，他們人講天意啊，佢个天意啊啦。經濟做了麼个惡。經濟做了麼个惡，sehingga話，佢下這陽間裡啦，佢擔恁樣个罪啊。Jadi正啊，自家人啊，才愛多，毋係講多啦，多生得小心，小心行善啊啦。行善這些項目，都分自家帶轉去，帶轉去。這條路啦，因為這條路，每一人愛過，每一人愛過，每一人愛經過樣。在這個好心个好處啦，sehingga你曉帶轉去。人係吂講過去打落地獄，吂講過去上天堂嘛。你係有開喊到幾落尾哦？佢也有開喊到這個sejatinya樣个啦。Sejatinya人个東西，這個perjalanan kekal abadi啦。你相信無？該人家行好路个人，行好路个人啦，能夠啦，佢在這世界佢無得麼个，佢無帶麼个轉，佢juga無得麼个轉。Tetapi話佢就開佢个perjalanan kekal abadi啦，有untuk分佢樣个。佢有untuk分佢个generasi berikutnya樣。茶食得了，茶有食得了，該有个大哦。這係alarm dunia啊，喊到啊。這該大啦。樣般講alarm dunia, menunjukkan bahwa hari ini adalah sudah subuh樣个。無論這天光个日子哦，這該係恁otomatis嘛。這該个天主佢係恁otomatis嘛，這就喊到一隻點鐘聲啊啦。Jadi，到該時間到，其實還睡目，還睡目啊，該嘛。你走个，佢還睡目，tapi佢个時間話，佢較會大啊。啊，佢較會大啊。都係佢講大啦。佢就講人聽，佢講人聽無，佢本日話天光了樣。你笑，你笑係啊，講啊。啦啦啦，啦啦啦。啦啦啦啦啦啦啦啦。佢無想，佢也無照鏡。天光日哦。看到5點哦，你啊，你5點哦。你有啥問題6點講？你禮拜5點哦。該大哦，都5點，4點半5點，該大哦。這該時有兩天該哦，有11點半大哦。有11點半大啦。該下毋係該一個講，該下毋係流水該哦。流水該佢11點半大哦。這天光个該咧，佢4點半5點大哦。會冷个啊，你知啦。你kampung肚裡睡啊，毋係按AC。係講你先頭paling開下風扇樣嘛。夜晡頭人係按AC，夜晡頭啊咧，會涼个。人係開AC咧，會冷死啊。Apalagi膨凳个仔，還過涼哦。膨凳个啊。你堵落你啲，你堵落你睡到，也都係涼啊。無用膨凳个，你個個咧。過了恁多了，網路上。你無你啥核到啊？Kiri kanan betung。山啊，你山肚啊。你算落係山肚啊，𠊎核个係山肚啊。因為你說後尾有個還大山，前堂門背說，你也開門嘛凍，kiri kanan都凍，面前背後咧都凍。Jadi佢搵床來涼去啦。佢床涼去哇，你等牆乜先涼，等牆。你話到了暗晡，還多樹啊，到裡都大樹大樹啊，山啊。所以啊，莫一陣，今晚live个kawan ya, sehat selalu ya.